Komið sæl, ég vil bjóða okkur velkomin á 193. fundi sveitarstjóra Dalabyggðar sem haldinn hér í stjórnsýslósan í Búðardal. Upphaflega stóð til að fundurinn væri haldinn 11. júní síðastliðinn en við ákváðum að fresta honum eina viku þar sem það vantaði meiri tíma til að vinna breytingum á fjárhagsáætlun fyrir Dalabyggð. En við erum hér í dag vegna þess að í aðdraganda fundarins 18. júní urðu mannleg mistök til þess að fundurinn var ekki rétt boðaður. Þannig að hér erum við í dag 22. júní 2020. Það eru 46 dagskrárliðir á dagskrá fundarins og fyrsta mál á dagskrá er kjör oddvita og varaoddvita. Hverju vilja taka til máls? Skúli. Oddviti góðu fundarmenn. Það má kannski segja um mig að ég sé mjög vanafastur maður en stundum er líka mjög gott að gera breytingar, en mér finnst að við ekki gera breytingar allavega á embætti oddvita, því að það tekur það nú svona 4 ár, þetta er kjörtímabil og menn eru varla búin að kynna sér málinu þegar það er kosið aftur, þannig að ég ætla nú að leggja til við kjósum Eyjólf Ingva sem oddvita til næsta árs. Fleiri sem vilja taka. Það er þá tillaga að sá sem hér stendur, Eyjólfur Ingvi Bjarnason sé oddviti, þau sem eru samþykkið því gefmerki. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá þarf að kjósa varaoddvita. Ég geri það tillögu minna að Ragnheiður Pálsdóttir verði áfram varaoddviti. Einhverju vilja ræða þá tillögu. Það kveður svo engin hljós, þau sem eru samþykkið því gefmerki. Hún er samþykkt með 5 atkvæðum, einhverjur móti. Sitjum við hjá, 2 sitja hjá. Þá er kosning aðal- og varamanna í byggðarráð. Ég ætla að leggja fram tillögu að aðalmenn í byggðarráð 2020 til 2021 séu Skúli Guðbjörnsson, Þuríður Sigurðardóttir og Einar Jón Geirsson. Einhverju sem vilja ræða þá tillögu? Svo virðist ekki vera, þessum samþykkir henni gefmerki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá þarf að kjósa varamenn í byggðarráð. Ég geri það tillögu minni að fyrsti varamaður sé Sigríður Huld Skúladóttir, annar varamaður Ragnheiður Pálsdóttir og þriðji varamaður Pálmi Jóhannsson. Hverju vilja ræða þá tillögu? Það kveður sér engin hljós, þeir sem eru samþykkir henni gefmerki. Hún er samþykkt samhljóða. Síðan þarf sveitarstjórn að kjósa formann byggðarráðs. Ég geri það tillögu minni að Skúli verði áfram formaður byggðarráðs. Einhverju vilja ræða það? Það kveður sér engin hljós, þeir sem eru samþykkið þeirri tillögu gefmerki. Hún er samþykkt samhljóða. Ég geri það tillögu minni að Einar Jón Geirsson verði varaformaður byggðarráðs. Einhverju sem vilja ræða það? Það kveður sér engin hljós, þeir sem eru samþykkið því gefmerki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá er næst á dagskrá, dagskrárliður 3. Það er kosning í nefndir samkvæmt A-hluta 48. grein samþykktar Dalabyggðar. En Ingibjörg Anna Björnsdóttir sem er núna fyrsti varamaður í fræðslunefnd hefur beðist lausnar vegna brottflutnings úr sveitarfélaginu. Og það er hér tillaga að núverandi varamenn hliðrist fram 1 sæti og Ragnheiður Pálsdóttir kom inn í nefndina sem nýr varamaður verði 5. varamaður. Röð varamanna verði því þessi: fyrsti varamaður Guðrún B. Blöndal Ásgeirsdóttir, annar varamaður Anna Berglind Halldórsdóttir, þriðji varamaður Sindri Geir Sigurðarson, 4. varamaður Eyjólfur Ingvi Bjarnason, 5. varamaður Ragnheiður Pálsdóttir. Einhverju sem vilja ræða þessar tillögu? Það kveður sér engin hljós, þeir sem eru samþykkir henni gefmerki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá er hér dagskrárliður númer 4, það er fjárhagsáætlun 2020, 4. viðauki. Og þetta sé bara best að Kristján sveitarstjóri fari yfir viðaukann. Oddviti, góðu fundarmenn. Já, þessi viðauki sem er bara fyrsta skrefið í aðlögun sem við þurfum að gera á fjárhagsáætlun vegna breyttra aðstæðna, snýr fyrst og fremst að tekjuhliðinni. Við erum komin með nokkuð góða mynd af því hvernig hún muni þróast
og þetta semst svona í samræmi við sviðsmyndina sem að var kynnt hérna á síðasta fundi og er raunverulega bjartsýnasta hlutin af því að við gert ráð fyrir því að heildarlækkun tekna á árinu verði 43.462.000 og á bak við þetta er 3% lækkun útsvars og 15% lækkun á framlögum úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Síðan gerð við ekki líka ráð fyrir að fjárfestingar lækki 14 milljónir og þetta eru fjárfestingar í Dalabúð, Sorphirðu og á Laugum sem gerir sem samfélst 14 milljónir og rétt að láta þess getið að þegar að byggðaráð afgreiddi þennan viðauka þá jafnframt lagði byggðaráð til að sveitarstjórn myndi halda vinnufund til að fara yfir endurskoðun fjárhagsáætlunar og sá vinnufundur hefur verið haldinn og það er núna semst á mínu borði að vinna áfram úr þeim niðurstöðum sem komum fram á þeim fundi. Þannig að viðaukarnir eiga eftir að vera fleiri. En síðan breytingartillaga hérna frá mér varðandi viðaukann til viðbótar. Það er að segja að það er gert, ég legg það til að lántaka vegna Dalaveitna sem var í fjárhagsáætlun 15 milljónir verði hækkuð í 30 milljónir. Með því er tækifæri til þess að lækka skuld Dalaveitna við Dalabyggð og þannig með að draga aðeins úr draga aðeins úr þessari minnkun eða bæta lausafjárstöðuna. Nú jafnframt er það tillaga til viðbótar við viðaukann að styrkur að upphæð 12.700.000 vegna framkvæmdar Dalaveitna. Þetta er semst viðbóta styrkur sem fékkst vegna eins styrkhæfsstaðar á Skarðsströnd og til þess að leggja ljósleiðara yfir Svínadal og þar með að tengja saman kerfi Dalaveitna. Og semst við fengum styrk upp á 12,7 milljónir og það fer vantar allt út í framkvæmdir en það þarf að gera grein fyrir þessu í viðauka. Loks er hér tillaga að heimila Dalabyggð að lána Bakkahvammi HSES 2 milljónir til viðbótar við það sem þegar hefur verið lánað. En þarna er að ræða lán til mjög skamms tíma en sem sagt, það var samþykktur viðauki sem heimilaði lán til Bakkahvamms og samkvæmt þeim viðauka að þá væri hægt að lána Bakkahvammi 1,5 milljón til viðbótar en það er spurning greiðslu upp á 2 milljónir sem að þarf að greiða til þess að klára mál Bakkahvamms og þess vegna er það rétt að það sé tiltekið svo raunverulega tala í staðinn fyrir að það sé verið að fara 0,5 milljón umfram það sem heimild er til. Fleiri sem vilja taka til máls viðauka? Það kveður sér engin hljóðs. Þá er hér bara tillaga að viðauki þá er greiðum atkvæði breytingartillögu sveitarstjóra að hækka lántökuheimild fyrir vegna Dalaveitna úr 15 milljónum í 30 og að auka lán til Bakkahvamms 2 milljónir. Einhverjum vilja ræða það sérstaklega. Þeir sem eru samþykki því gefið merki. Það er samþykkt samhliða. Já, eins innifelur í þessar breytingartillögu að styrkur komi fram til Dalaveitna, hann kemur fram þá í viðaukanum.
Skulum endurtaka atkvæðagreiðsluna. Breytingartillagan hún felur í sér að heimild til lántöku vegna Dalaveitna hækki um 15 milljónir úr 15 milljónum í 30. Í fjárhagsáætlun kemur þá fram styrkurinn sem við fengum úr verkefninu Ísland ljóstengt fyrir Dalaveitur, 12,7 milljónir. Og síðan þá tillaga að Dalabyggð sé heimilt að lána Bakkahvammi HSES alltaf 2 milljónir króna til viðbótar. Einhverju vilja ræða þessa breytingartillögu? Atkvæði sér engin hljóðs, þeir sem eru samþykkir henni gefið merki. Hún er samþykkt samhljóða. Og þá er það viðauki 4 í heild sinni með breytingartillögum. Einhverju vilja ræða hann sérstaklega. Atkvæði sér engin hljóðs, þeir sem eru samþykkir viðaukanum í heild sinni gefið merki. Hann er samþykktur samhljóða. Þá er næst dagskrárliður 5, það eru fjallskil 2020. En það eru hérna í fundargögnum minnisblað frá Ólafi Dýrmundssyni smölun heimalanda og skyldur fjárhagenda til að sækja fé í réttir. Og þetta minnisblað er unnið að minni beiðni. Ég sendi Kristjáni tölvupóst og bað hann að þetta minnisblað yrði unnið vegna álitamála sem kom upp við fjallskil í Dalabyggð síðasta haust. Og hér er tillaga að sveitarstjórn beini því til fjallskilanefnda að ljúka undirbúningi vegna fjallskila fyrir 10. ágúst vegna fjallskila haustið 2020. Fjártölur hafa þegar verið sendar til fjallskilanefnda eða formanna fjallskilanefnda í sveitarfélaginu. Jafnframt eru fjallskilanefndir beðnar að kynna sér minnisblað Ólafs Dýrmundssonar álitamál vegna fjallskila sem kom upp haustið 2019. Svo verklag sé alveg á hreinu að sé klárt kom upp slík tilvik aftur núna í haust. Einhverjir vilja ræða þetta mál sérstaklega? Þau sem eru samþykkir þessari tillögu gefið merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá er hér dagskrárliður 6, það eru samskipti við Heilbrigðisstofnun Vesturlands varðandi Silfurtún. En þetta er mál sem hefur verið hér til umræða á nokkrum fundum, á 187. fundi sveitarstjórnar og á 29. fundi stjórnar Silfurtúns. Og á þar sem stjórn Silfurtúns samþykkti 4. febrúar 2020 að leita verði eftir því að Heilbrigðisstofnun Vesturlands taki við rekstri Silfurtúns. Síðan hefur komið svar frá Heilbrigðisstofnun Vesturlands og þar kemur fram að Heilbrigðisstofnun hafnar beiðni Dalabyggðar að taka við rekstrinum, en stjórn Silfurtúns hvetur sveitarstjórn til að halda áfram í málið gagnvart heilbrigðisráðuneytinu. Og það liggja hér fram með bréf Dalabyggðar til Heilbrigðisstofnunar Vesturlands og svar stofnunarinnar. Og það liggur hér fyrir tillaga að formanni stjórnar Silfurtúns og hjúkrunarframkvæmdastjóra sé falið í samráði við sveitarstjóra að taka saman greinargerð sem verði til að fylgja málinu eftir. Einhverjir vilja ræða þetta mál sérstaklega? Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu gefið merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá er hér dagskrárliður 7, það er lántaka vegna framkvæmda Dalaveitna ehf. Og það liggur hér fyrir tillaga að Dalabyggð samþykkir hér með á sveitarstjórnarfundi að veita einfalda ábyrgð og veðsetja til tryggingar ábyrgðinni tekjur sínar samanber heimild í 2. málsgrein 68. greinar og 1. málsgrein 69. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 til tryggingar láns Dalaveitna ehf. Kennitala 59 01 17 18 80 hjá lánasvæði sveitarfélaga eða höfuðstól alltaf 30 milljónir króna með lokagjalddaga þann 5. október 2034. Í samræmi við skilmála lánasamningi sem liggja fyrir á fundinum og sem sveitarstjórnin hefur kynnt sér. Nær samþykki sveitarstjórnar jafnframt til undirritunar lánasamnings og að sveitarfélagi beri þær skyldur sem þar greinir. Er lánið tekið til fjármögnun lagningar ljósleiðara í Dalabyggð sem felur í sér að vera verkefni sem hefur almenna efnahagslega þýðingu samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags lánasjóð sveitarfélaga nr. 150/2006. Jafnframt að Kristjáni Sturlusyni kennitala 11 08 58 25 49 veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess fyrir hönd Dalabyggðar að undirrita lánssamning við lánasjóð sveitarfélag samanber framangreint sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast lántöku þessari þar með talið beiðni útborgun láns. Einhverjir vilja ræða þessa tillögu? Kristján? Já, oddviti, góði fundarmenn, þegar svona löng og ítarleg tillaga lögð fram þá
verður maður eiginlega að koma upp og ræða hana enn frekar. Hún náttúrulega er sett fram að fyrirmynd sem frá Lánasjóði sveitarfélaga, eins og þeir segja, svona verður þetta að vera til að öllum skilyrðum sé fullnægt. En í minnisblaði sem liggur fyrir fundinum, þar kemur fram að það séu tvenns konar lán sem okkur standa til boða og annars vegar lán til 14 ára sem er með 2 afborgunum á ári og það er ekki uppgreiðanlegt og vextir á því eru 1,21% verðtryggt. Og hins vegar getur sjóðurinn lánað eigin fé sem getur verið allt til 15 ára og vextir af því eru 1,6% verðtryggt. En það sem sagt gengið út frá því í þessari tillögu að það sé lán til 14 ára sem sé með þessum 1,21% verðtryggt. Það er sem sagt lánið sem gert ráð fyrir að vera tekið og það er jafnframt kemur fram í upplýsingum frá Lánasjóðnum að við getum seinkað fyrstu afborgun segir, þannig að hún verði ekki fyrir í apríl á næsta ári og við myndum þá gera það jafnframt líka. Þannig að ég legg til og ég held rétt að það verði bókað til viðbótar við tillöguna að lánið sem tekið sé úr lánaflokki LSS 34 til 14 ára með fyrsta gjalddaga 4.4.2021. Að öðru leyti er þessi ítarlega tillaga ætti að skýra sig sjálf. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls þessa tillögu? Þá greiðum við atkvæðum þessa tillögu lántöku. Ég ætla nú ekki að lesa tillöguna aftur. Þeir sem eru samþykkir henni gefið merki. Hún er samþykkt samhljóða með öllum greiddum atkvæðum. Þá er næst dagskrárliður 8. Það er Sólheimar breyting á aðalskipulagi vegna vindorkuvers. En á fundi umhverfis- og skipulagsnefndar 5. júní 2020 lá fyrir tillaga að breyting á aðalskipulagi Dalabyggðar. Breytingin varðar skilgreiningu iðnaðarsvæðis vegna uppbyggingar vindorkuvers til raforkuframleiðslu í landi Sólheima. Á fundi sveitarstjórnar 14. nóvember 2019 var samþykkt að vinna að aðalskipulagsbreytingu vegna breyttrar landnotkunar í landi Sólheima í samræmi við 1. málsgrein 36. greinar skipulagslaga. Lýsing vegna breytingana hefur þegar verið samþykkt, umsagnir þar til bæra aðila liggja fyrir og hefur verið haldinn íbúafundur þar sem breytingarnar voru kynntar, en sá fundur var 3. júní síðastliðinn. Nú liggur hér fyrir fram uppdráttur og greinargerð sem sýnir tillögu að aðalskipulagsbreytingunni og umhverfis- og skipulagsnefnd hún samþykkti framleiðan uppdrátt og að hann skuli auglýstur í samræmi við 31. grein skipulagslaga og vísar honum til staðfestingar í sveitarstjórn. En jafnframt leggur umhverfis- og skipulagsnefnd til að sveitarstjórn íhugi að láta framkvæma viðhorfskönnun meðal íbúa í Dalabyggð gagnvart nýtingu vindorku til raforkuvinnslu í sveitarfélaginu. Einhverjir sem vilja ræða þetta mál sérstaklega? Ragnheiður? Oddviti og fundarmenn, ég í umhverfis- og skipulagsnefnd. Umhverfis- og skipulagsnefnd samþykkti framlagðan uppdrátt og greinargerð og að hann skuli auglýstur í samræmi við skipulagslög og vísar honum til sveitarstjórnar. Ef sveitarstjórn samþykkir breytingu á aðalskipulagi, þá fer af stað lýsingaferli. Lýsingaferli stendur yfir í 6 vikur og gefst á kostur á að senda inn athugasemdir, ábendingar, hrós eða það sem hver og einn kýs að senda frá sér. Ég hvet alla íbúa Dalabyggðar til að hafa skoðun á þessu stóra máli og taka þátt í lýsingaferlinu. Viðhorfskönnun er eitthvað sem nefndin telur að gott sé að fá óháða aðila til að framkvæma og að sú könnun fari fram
á auglýsingatímanum og verði þessi könnun höfð til hliðsjónar í þeirri vinnu sem framundan er. Ég mun samþykkja breytingu á aðalskipulagi. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Kristján? Oddviti og fundarmenn. Mér langar kannski bara að bæta við það sem að Ragnheiður var að lýsa réttilega með einmitt auglýsingaferlið sko. En það er einn áfangi sem er eftir undan sem er sá að skipulagsstofnun þarf að fara yfir tillöguna og segja hvort að hún sé fullnægjandi til þess að geta farið í þetta ferli. En síðan höfum við verið að skoða varðandi viðhorfskönnun og hvað það liggur alveg fyrir að slíkt það fylgir því einhver kostnaður. En hann liggur, við höfum fengið tilboð frá fleiri en einum aðila og hann liggur núna, gæti verið á bilinu frá 500 til 800.000. Fer eftir því hvað er svo gott tilboð við fáum og það eru fleiri aðilar sem vinna svona kannanir sem við erum að hafa samband við. En ég held að það sé ekki, við erum ekki komin með allar upplýsingar til að taka ákvörðun framkvæmd viðhorfskönnunar. Verði það ákveðið sveitarstjórn yfir höfuð að vilja gera slíka framkvæmd, þannig að það verður mjög eðlilegt, held ég, að byggðarráð tæki það síðan áfram að fara nánar yfir hvernig yrði staðið að því. En það er hins vegar einföld viðmiðun sem liggur fyrir núna til hverja könnun ætti að ná, því að hér seinna á fundinum liggur fyrir sveitarstjórn að afgreiða kjörskrá fyrir forsetakosningar og það er nokkuð þá væntanlega skýr listi sem hægt er að miða við. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Ég ætla aðeins að fá að taka þetta til máls þar sem að ég gat ekki setið sveitarstjórnarfundum 14. nóvember þegar þetta hófst allt saman og hafði heldur ekki tök á því að tjá mig á kynningafundunum 3. júní síðastliðinn. En ég ætla bara að byrja á því að segja að ég mun samþykkja þessa breytingu og að þessi tillaga verði samþykkt. Og ég hef náttúrulega farið hér í fjölmiðlaviðtöl í síðustu vikum tengt þessu máli. Og þar sem ég veit að einhverjum munur rifja upp ummæli eða dreifibréf sem ég sendi í maí 2018, þá ætla ég að lesa hér upp úr því sem ég skrifaði þá. Vindorkugarður og mögulegt gagnaver gætu aukið atvinnu á svæðinu. Ég tel að þetta mál þurfa að kynna vel og gæti þess að skipulagsferli verið gegnsætt og ekki farið undir ríkisvaldinu sem hefur ómótaða stefnu varðandi vindorkugarða. Við erum að vinna eftir lögformlegu ferli varðandi skipulagsmál, líkt og ég reyndi að koma frá mér í viðtali við fjölmiðla, bæði RÚV og Bylgjuna í þar síðustu viku. En það eru ennþá mjög mörg skref eftir í ferlinu vindmylla mun rísa í Dalabyggð. Fyrir það fyrsta þarf skipulagsstofnun að staðfesta þá tillögu sem liggur hér fyrir, hvort að hún sé hæf til þess að fara í auglýsingu. Það er umhverfismat, það er rammaáætlun, það er deiliskipulag og það er framkvæmdaleyfi og síðan þarf flutningskerfi raforku líka að geta tekið við því rafmagni sem verður framleitt og það þarf að fara í gegnum allan hennar skipulagspakka einnig. Af hverju segi ég að ríkisvaldið hafi ómótaða stefnu? Það er vegna þess að það er ýmislegt óljóst í þessu og við höfum fengið lögfræðing til að vinna hérna með okkur. Og ég ætla bara að benda á hérna ef að lögskýringar með lögum nr. 48/2011 eru lesnar og þar segir að virkjunarkostur í gildandi lögum. Þar segir að virkjunarkostur er áætluð framkvæmd vegna virkjunar til orkuvinnslu og tilgreindum virkjunarstað. En upphaflega frumvarpið sem fyrst var lagt fyrir Alþingi,
Það segir að virkjunarkostur sé áætluð framkvæmd vegna virkjunar fallvatna og háhitasvæðum á tilgreindum virkjunarstað. Þetta hafa alþingismenn deilt og þetta hafa ýmsar stofnanir deilt í fjölmiðlum. Ég fyrst og fremst að samþykkja þetta hérna líka núna vegna þess að ég vil líka setja bara pressa á að ríkisvaldið vinni sína vinnu. Þeir hafa ekkert gert á síðustu árum. Þeir þurfa líka að vinna þessa vinnu. Það ekkert hægt að hafa þetta hangandi í lausu lofti í mörg ári viðbót. Og af hverju samþykki ég þetta? Það vegna þess að það aukin þörf á orku til framtíðar á Íslandi. Umræðan hún hverfist hins vegar alveg ofboðslega oft það að það sé ekki aukin þörf á orku. Það talaði orkuskipti samgangna. Allt sem við gerum í dag, það krefst líka orku. Ég efast það sé einhver sem vilji skipta á núverandi lífsgæðum í dag, þar sem þú ert að nota orku í nánast öllu á hverjum degi og þess sem var fyrir nokkrum áratugum, ef þú hefur ekki næg orku. Og ég get ekki ímyndað mér þá sem að þurft að búa við langt rafmagnsleysi í óveðrinu í desember síðastliðnum. Mér fannst alveg nóg að búa við það í 22 klukkustundir. Og það bara skiptir máli að hafa þetta í lagi. Ótengt síðan vindorkunni, það liggur fyrir og það segja það allir að vindorka sé orðin samkeppnishæf í orkuframleiðslu við virkjun fallvatna, hvað kostnað varðar. Það sem ég sit í stjórn Sorpurunnar Vesturlands þá veit ég til þess að núna verið að skoða hagkvæmni þess á suðvesturhorninu að reisa sorpbrennslu. Vegna til þess að brenna úrgangi, þar sem að urðun á margs konar úrgangi hún ekki framtíðarlausn eftir nokkur ár og liggur meðal annars fyrir að hún bönnuð að hluta. Svona sorpbrennsla hún nauðsynleg víða erlendis til þess að framleiða orku, meðal annars rafmagn til þess að kynda hús. Og það verður fylgifiskur brennsla á höfuðborgarsvæðinu, en þessi orka sem mun koma til við sorpbrennslu á suðausturhorninu og jafnvel þá frá rusli héðan ef það verður besti kostur fyrir þetta svæði hér að senda rusl suður til brennslu, að hún verður margfalt dýrari í framleiðslu og þarf að greiða mikið meira fyrir hana þó hún sé bara svona aukarhlutur með heldur en það að virkja vindorku og háhita á virkjun fallvatna. Og annar punktur líka sá, máli mínu til stuðnings það, bara eins og allir eiga held ég að vita, að það hefur verið neikvæð byggðaþróun hér á þessu svæði undanfarna áratugi. Það verður ekkert breyting á því nema kom til breyting í atvinnuháttum á svæðinu. Og þó að það sé deilt það hvort að vindorkugarður skapi störf eða ekki, þá ég þess fullviss að það verða til afleidd störf sem munu styrkja atvinnuhætti á svæðinu. Við vitum allavega að vindorkugarðar mun skila sveitarfélaginu tekjum í gegnum fasteignagjöld. Og það munar slíkt eitt og sér. Og það þarf fjölbreytt atvinnulíf samhliða hér á svæðinu, samhliða því sem fyrir Einhverjum myndi segja að þetta ekki að virkja vindinn, að þetta bara fókusur á ferðaþjónustu. En við Íslendingar höfum bara verið rækilega minnt á það núna með 10 ára millibili, fyrst með bankahruni og síðan kom heimsfaraldur núna í vetur, að það þarf fjölbreytt atvinnulíf til þess að taka á skellum þegar þeir koma upp. Þeir munu halda áfram að koma. Og fjölbreytt atvinnulíf sem vinnur í sátt hvert við annað það sem skiptir máli til lengri tíma litið fyrir þetta svæði hér. En vilja fleiri tjá sig tillöguna. Þá hér með tillögu að sveitarstjórn staðfesti niðurstöðu umhverfis- og skipulagsnefndar og jafnframt felur sveitarstjórn byggðarráði að ákveða með hvaða hætti viðhorfskönnun verður framkvæmd. Einhverjir vilja ræða þá tillögu. Þessar ekki hljóðstöð sem samþykkir henni gefið merki. Hún samþykkt samhljóða. Þá hér næst dagskrárliður 9, það Hróneyjarstaðir, breyting á aðalskipulagi vegna vindorkuvers. Og þetta sams konar tillaga og varðandi Sólheima að breyta breyting á skilgreiningu iðnaðarsvæðis vegna uppbyggingar vindlundar til raforkuframleiðslu í landi Hróneyjarstaða. Og það liggur hér þá í raun og veru fyrir sama tillaga frá umhverfis- og skipulagsnefnd að
að samþykkja framlagðan uppdrátt og vísa honum til staðfestingar í sveitarstjórn. Einhverju sem vilja ræða þetta mál sérstaklega? Ég ætla svo sem ekki að halda sömu ræðina hérna aftur en ég tel það sem ég sagði hér áðan alveg eiga jafnvel viðvarandi þetta verkefni eins og hvert annað. En þá bara hér tillaga að sveitarstjórn staðfesti niðurstöðu umhverfis- og skipulagsnefndar. Einhverju sem vilja ræða þá tillögu? Það kveður sér engin hljóðs. Þeir sem eru samþykkir henni gefið merki. Hún samþykkt samhljóða. Þá næst dagskrárliður 10, það deiliskipulag í landi Haukabrekku. Þetta kemur frá fundi umhverfis- og skipulagsnefndar 5. júní síðastliðinn. Það sótt vinnslu á nýju deiliskipulagi undir frístundabyggð í landi Haukabrekku. Nefndin tekur jákvætt í erindið og mælist til þess að sveitarstjórn samþykki að unnin verði tillaga að deiliskipulagi í samræmi við 40. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Heimilt verði að vinna tillögu án skipulagslýsingar þar sem meginforsendur liggja fyrir í aðalskipulagi. Einhverju sem vilja ræða þessa tillögu? Svo ekki. Þá bara hér tillaga að sveitarstjórn staðfesti niðurstöðu umhverfis- og skipulagsnefndar frá 5. júní. Þau sem eru samþykkir því gefið merki. Hún samþykkt samhljóða. Þá næst dagskrárliður 11, það sjálfboðavinnuverkefni 2020 sjálfboðavinnuverkefni 2020. Ég ætla að fara að lesa hérna upp málsnúmerið. Það sennilega óratími í það að við fáum upp árið. Ég veit ekki hvað ár þetta er. Þetta er í framtíðina, ég veit ekki hvernig heimurinn verður þá. En það var auglýst eftir styrkjum til sjálfboðavinnuverkefna í Dalapóstinum og VF Dalabyggðar. Umsóknarfrestur var til 18. maí. 2 umsóknir bárust frá einum aðila. Framlag vegna skjólbeltis var samþykkt. Afgreiðslu á umsóknum lokun skurðar frestað. Óskað verði eftir samþykki frá lóðarhafa og að umsjónarmaður framkvæmda hjá sveitarfélaginu hann samþykkt hvernig verkefninu verði hagað. Nú liggur fyrir samþykki lóðarhafa fyrir framkvæmdinni og því hér tillaga að sveitarstjórn samþykki umsóknina með því skilyrði að umsjónarmaður framkvæmda hjá Dalabyggð hafi yfirfarið og samþykkt hvernig verkefninu verður hagað áður en styrkþegi hefst handa við sjálfboðavinnuverkefnið. Einhverju sem vilja ræða þessa tillögu? Það kveður sér engin hljóðs. Þeir sem eru samþykkir henni gefið merki. Hún samþykkt samhljóða. Þá hér næst dagskrárliður 12, það Ísland ljóstengt, það auka úthlutun 2020. En á byggðarráð þarna lagði inn 5 umsóknir, eina vegna Veiðihúss og Skarðströnds og 4 vegna tengingar á Svínadal. Fjarskiptasjóður hefur ákveðið að bjóða sveitarfélaginu samning styrk að upp að 7,5 milljónir vegna umsóknar nr. 4, 1,2 milljónir vegna umsóknar nr. 1 og því til viðbótar hefur ráðuneytið á grundvelli byggðasjónarmiða ákveðið að bjóða sveitarfélaginu samning byggðastyrk að upp að 4 milljónir króna. Einhverju sem vilja ræða þetta? Kristján, gjörðu svo vel. Oddviti, þú fundar minn, ég held ég var að nefnt þetta aðeins áðan varðandi viðaukann, en þetta sem sagt, eins og þannig kemur fram, þá þetta tenging við einn styrkhæfan stað á Skarðströnd sem hafði fallið út, fyrir ekki, hann á Fellströnd, við erum búin að halda það fram, sér á Skarðströnd á þann tíma, er það gott að fyrir. Og síðan eins og ég nefndi að tengja saman kerfi Dalabyggðar hérna sunnan og norðan Svínadals. Og það sem við erum búin að það sjálfsög búið að gera alla formsatriði, það var byggðarráð ákvað að sækja þetta með staðfestingu stjórnar Dalaveitna og ég búin að undirrita samningan í samræmi með þetta en þetta þarf samt sem áður að fá endanlega staðfestingu sveitarstjórnar og ég hef samt hér með tillögu að sveitarstjórn staðfesti samninga við Fjarskiptasjóð og samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið vegna auka úthlutunar til verkefnisins Ísland ljóstengt árið 2020.
fleiri sem vilja ræða þetta? Ég held að maður samþykki það náttúrulega þegar mann eru réttir peningar sko. Annað væri held ég óeðlilegt í þessu viðamikla verkefni. Þau sem eru samþykkir eru tillögur sem Kristján las hér upp áðan, gefur merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá er hér forsetakosningar 2020, það er kjörskrá og það þurfti að gera eina leiðrétting á kjörskrá en það eru 468 á kjörskrá í Dalabyggð, 243 karlar og 225 konur. Og það er hér tillaga að sveitarstjórn staðfesti framlagða kjörskrá í samræmi við ofangreint. Einhverjir vilja ræða það sérstaklega. Það kveður sér engin hljóðs sem eru samþykkir að staðfesta framlagða kjörskrá gefur merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá er hér dagskrárliður 14, það eru mál frá Alþingi til umsagnar. Og það er hér frumvarp til laga breytingar á lögum þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Einhverjir vilja ræða þetta sérstaklega. Það kveður sér ekki hljóðs, þetta er svona meira hér til kynningar. En þá er hér dagskrárliður 15, það er iðnaðarsvæði við Iðjubraut í Búðardal. En á fundi umhverfis- og skipulagsnefndar 15. júní síðastliðinn var iðnaðarsvæði við Iðjubraut til þarna á dagskrá fundarins. En sveitarstjórn samþykkti 14. maí síðastliðinn að auglýsa skipulagslýsingu frá Eflu fyrir nýtt deiliskipulag iðnaðar- og athafnasvæðis við Iðjubraut í Búðardal. Í samræmi við 1. málsgrein 40. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Umsagnar og athugasemdafrestur var til 10. júní síðastliðinn og bárust 7 umsagnir frá Skipulagsstofnun, Minjastofnun, Umhverfisstofnun, Náttúrufræðistofnun, Íslands, Samgöngustofnun, RARIK og Veðurstofu Íslands. Og núna er lögð fram tillaga að nýju deiliskipulagi fyrir iðnaðar- og athafnasvæði við Iðjubraut. Umhverfisstofnun bendir á að votlendi sem falli undir lið A í 1. málsgrein 61. grein laga nr. 60/2013 náttúruvernd sé að hluta til inn á skipulagssvæðinu. Skipulagsnefnd bendir á að framræst svæði er að ræða og ef er að ræða votlendi á umræddu svæði þá verði fjallað það sérstaklega í skipulagstillögunni og umhverfisskýrslu. Aðrar ábendingar umsagnir frá þar til bærum stofnunar voru teknar til skoðunar við vinnslu tillögunnar. Og skipulagsnefnd hún leggur til að sveitarstjórn samþykki fyrirliggjandi tillögu og greinargerð að deiliskipulagi athafna iðnaðarsvæðis við Iðjubraut og er skipulagsfulltrúi farið að setja skipulagi í lögbundið auglýsingarferli samanber 40. og 41. grein skipulagslaga. Þá er hér tillaga að sveitarstjórn hún samþykki fyrirliggjandi tillögu og greinargerð sem hefur verið uppfærð með tillit til umsagnar Umhverfisstofnunar að deiliskipulagi athafna iðnaðarsvæðis við Iðjubraut og er skipulagsfulltrúi falið að setja skipulagið í lögbundið auglýsingarferli samanber 40. og 41. grein skipulagslaga. Einhverjir sem vilja ræða þetta? Allt kveður sér engin hljóðs þeir sem eru samþykkir þessari tillögu gefur merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá næst dagskrárliður 16, það er fundur sveitarstjórnar sumarið 2020. Það er hér tillaga að fundur sveitarstjórnar í júlí fellur niður vegna sumarleyfa. Næsti fundur sveitarstjórnar verður 5. 13. ágúst. Á meðan sveitarstjórn er í sumarleyfi fer byggðaráð með sömu heimildir og sveitarstjórn hefur ella samanber 32. grein samþykktar stjórn sveitarfélagsins Dalabyggðar nr. 391/2018. Einhverjir sem vilja ræða þessa tillögu? Þeir sem eru samþykkir henni gefur merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá eru hér fundargerðir til staðfestingar. Þar fyrst er fundargerð 57. fundar félagsmálanefndar frá 27. maí. Það sem 6 mál voru á dagskrá. Einhverjir sem vilja ræða þessa fundargerð sérstaklega? Það kveður sér engin ljós. Þeir sem eru samþykkir henni gefur merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá næst fundargerð atvinnumálanefndar frá 26. maí, þar sem 3 mál voru á dagskrá. Einhverjir sem vilja ræða þessa fundargerð sérstaklega? Það kveður sér engin ljós. Þeir sem eru samþykkir henni gefur merki. Hún er samþykkt samhljóða. Þá er hér næst fundargerð byggðaráðs Dalabyggðar frá 28. maí, þar sem voru 28 mál á dagskrá. Einhverjir sem vilja ræða þá fundargerð sérstaklega? Einar?
ágætu fundarmenn. Mér langar aðeins að dreipa á 3 málum af þessum fjölda. Það kannski fyrst mál númer 5 vegna beitarhólfa í Fjósalandi en þá var gerður samningur eða gerður fyrirvari í leigu til hesteigandafélagsins vegna fyrirhugaðs útivistarskógs sem var samþykkt hérna fyrr í vetur að mig minnir. Mér langar kannski bara að benda á það að við ættum kannski að horfa til þess að það ansi flottur eða svona drög af mjög flottum útivistarskóg hérna fyrir norðan þorpið. Við ættum kannski að horfa til þess að setja peninga í að fara aðeins í smá vinnu þar. Ég held að sé hægt með tiltölulega auðveldum hætti að leggja einhverja göngustíga þar og eitthvað. Það kom mann allavega óvart þegar maður skoðaði þetta daginn, hvað hann orðinn stór og mikill sá skógur. Mál númer 15, skipulag vinnuskólans. Ég hef alveg skilning á því að það þurfi stundum að breyta skipulagi út af einhverjum aðstæðum eða aðsókn eða eitthvað svoleiðis. En það er rosa slæmt þegar svona mikil breyting á skipulagi ákveðin 2 vikum áður en að vinna á að byrja. Ég veit að þetta hefur komið illa við einhverja foreldra og einhver börn líka, af því að þetta er svona grundvallar breyting, sérstaklega hvað varðar yngstu börnin, að þau geti bara unnið 1 mánuð og þá bara ákveðin mánuð, þegar að kannski foreldrar eru búnir að skipuleggja sumarfrí og annað, og þá kannski, ég held við þurfum kannski bara að hugsa þetta aðeins betur næst, kannski þarf að horfa til þess bara að krakkar eigi kost á bara einhverjum ákveðnum fjölda af vinnutíma og hafi kannski val að vinna heilan dag í 1 mánuð eða hálfan dag í 2 mánuði. Og síðustu kannski það mál númer 11. Það var þetta frístundasvæði í landi Sælingsdalstungu. En það er bókun byggðarráðs að þeir óska eftir að það verði unnin kostnaðaráætlun framkvæmdir vegna þessa frístundasvæðis. Þetta komi ekkert fram í umræðinni þegar við tókum smá umræðum þetta 12. desember og þá lagði ég fram tillögu við ættum að setja þessa jörð á sölu og dró hana svo tilbaka því að það átti að fara, það þyrfti að skoða þetta með ákveðna þætti, kaldavatni, leigusamning, landskipti og ýmislegt. Og þá var reyndar ekkert talað þetta fyrirhugaða frístundasvæði og þannig ýmislegt sem fer á milli kjörtímabila hérna og svona. Ég held að þetta nú frekar og ég svo sem veit ekkert hvort það sé eitthvað búið að fara á stað, einhver vinna í að skoða þessa þætti varðandi þessa jörð, og ég myndi nú halda að þetta nú frekar að nota tíman einfaldlega bara að klára og skoða það og taka ákvörðun að hvort við ætlum yfir höfuð að eiga þessa jörð eða ekki, áður en við förum að fara í eitthvað svona vinnu. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls? Þau sem eru samþykki fundargerðinni að öðru leyti, gefum merki. Hún samþykkt samhliða. Þá næst fundargerð fræðslunefndar, það fundur frá 4. júní. Það voru 9 mál á dagskrá, einhverju fyrir að ræða þá fundargerð sérstaklega. Það biður enginn orðið, þeir sem eru samþykki fundargerðinni gefur merki. Hún samþykkt samhliða. Þá næst fundargerð umhverfis skipulagsnefndar frá 5. júní, þar sem voru 7 mál á dagskrá. Einhverju sem vilja ræða þá fundargerð. Við erum búin að afgreiða nokkur mál hér áður á fundinum. Þeir sem eru samþykkir fundargerðinni að öðru leyti. Hún samþykkt samhliða. Þá var það fundur 107. fundar umhverfis skipulagsnefndar frá 15. júní, þar sem voru 4 mál á dagskrá. Einhverju sem vilja ræða þá fundargerð. Það biður enginn orðið. Þeir sem eru samþykki fundargerðinni gefur merki. Hún samþykkt samhliða. Þá næst fundargerð menningarmálanefndar Dalabyggðar, fundur sem var haldinn 11. júní síðastliðinn, þar sem voru 3 mál á dagskrá. Einhverju sem vilja ræða þá tillögu, ræða þá fundargerð.
Þeir sem eru samþykki fundargerðinni gefa merki. Hún er samþykkt samhliða. Þá er næst fundargerð stjórnar Silfurtóns frá 16. júní. Þar voru 5 mál á dagskrá. Hversu vil að ræða þá fundargerð? Það biður enginn orðið þess sem eru samþykki fundargerðinni gefa merki. Hún er samþykkt samhliða. Þá eru hér fundargerðir til kynningar. Það er fyrst fundargerð stjórnar Bakkakvans frá 27. maí lögð fram. Hver sem vill að ræða hana. Á dagskrárliður 26. Það er fundargerð Sambands íslenskra sveitarfélaga 2019-2022. Og 2 fundargerðir. Einhverju vil að ræða þær. Síðan er dagskrárliður 27. Það er fundargerð Breiðafjarðarnefndar. Það er fundur frá 21. apríl. Einhver sem biður enginn orðið. Þá er næst, það eru fundargerðir stjórnar Sorpurðunar Vesturlands. Það eru fundargerðir frá 27. febrúar, 17. apríl og 25. maí. Einhverju sem vilja ræða þær. Þá eru það fundargerðir frá Fasteignafélaginu Hvammi ehf. Það er fundargerð aðalfundar, ársreikningur og fundargerðir 2 stjórnarfundar lagðar fram ásamt ársreikningi. Síðan er fundargerð stjórnar Dalaveitna frá 28. maí. Einhverju vilja ræða hana. Síðan eru fundargerðir stjórnar Dalagistingar. Það er fundur sem var 2. júní síðastliðinn og einnig ársreikningur. Þá er hér næst dagskrárliður 32. Það er boðað til sveitarstjórnar heimsókn að Víghólsstöðum. Ég vil bara þakka Sigurbirni fyrir bréfið og ég ætla allavega að þiggja þetta heimboð. En það er bara spurning hvaða tími er heppilegastur til þess og hvort að allir geti komist á sama tíma eða ekki. En ég myndi allavega hvetja alla til þess að þekkjast þetta heimboð eða þeir hafa tök á því. Síðan er dagskrárliður 33. Það er áskorun á ný hugmynd. Það er bréf frá Steinunni M. Sigurbjörnsdóttur. Hvers vilja ræða það? Einar. Ágætu fundarmenn. Ég langar nú að nota þetta tækifæri og þakka fyrir þetta einsenda erindi. Ég held að sé bara mjög jákvætt þegar fólk sendir inn svona erindi og það er kannski bara við hæfi að ég allavega að minnstakosti segi nokkur orð um þetta. Við skiptumst kannski á nokkrum orðum, ég og Steinunn þarna á fundinum. Kynningafundinum daginn en ég ætla samt ekki kannski hér að fara í að reyna að svara öllum einstökum efnisatriðum í þessu bréfi, þetta er kannski ekki mitt að gera það en það er allavega það mun allavega koma í ljós vonandi svar við fullyrðingunni sem er haldið fram að það sé töluverð andstaða við þessar fyrirhuguðu framkvæmdir í Dalabyggð en þessi viðhorfskönnun sem var samþykkt áðan að byggðarráð á að útfæra, hún mun vonandi gefa okkur einhverja skýra mynd á afstöðu íbúa í Dalabyggð. Ég trúi því og tel að bæði ég og aðrir í sveitarstjórn höfum staðið okkur vel í þessu máli. Við höfum staðið fyrir gagnsærri umfjöllun málið, öll gögn hafa verið birt. Aðilar málsins hafa eins og hefur margoft komið fram, haft aðgang að öllum gögnum málsins. Þeir hafa hitt sveitarstjórn á fundum. Og ég, að minnstakosti, er algjörlega ósammála þeirri fullyrðingu að við í sveitarstjórn séum að stilla hagsmunaaðilum á móti framkvæmdaaðilum. Við erum einfaldlega bara, þetta er bara í ferli sem er unnið samkvæmt lögum og reglum sem eru í gildi skipulagsmál.
svona að lokum þá ætla ég nú bara að lýsa yfir mikilli ánægju með þessa hugmynd sem að bréfritari setur fram stofnun svona bakvarðasveitar velunar að Dalmanna. Ég hef sjálfur tekið þátt í alls konar svona grassrótarstarfi og ég vona að þetta takist og ég vona bara að bréfritari fari að vinna í þetta. Ég held aftur á móti að það kannski passi ekki að þetta sé unnið í samvinnu við sveitarstjórn, þá halda þessu bara í grassrótinni og ég er alveg viss það að sveitarstjórn mun taka vel í og reyna að greiða götur allra góðra hugmynda sem koma fram, jafnt af svona hóp sem af öðrum hugmyndum íbúa. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Einar. Ég myndir líka svona bara þess að bæta eins við þetta, held ég kannski bara rétt að atvinnumálanefnd myndi bara bjóða Steinunni á næsta fund sinn til þess að ræða hugmyndir það hvernig efla skuli mannlíf í Dölum, þannig að jafnvægi ríki milli umhverfis, efnahags, samfélags og menningar, líkt og kemur fram í bréfinu. Þá er næst dagskrárliður 34, það er bréf varðandi lagningu ljósleiðara Tjaldaneshlíð og skógrækt. Þetta er bréf frá Kristjáni Sigurðssyni. Einhver sem vil ræða það. Ég ætla aðeins að ræða þetta bréf, en ég ætla bara að byrja á því að þakka Kristjáni fyrir bréfið, en í næstu setningu eftir verði ég að vísa öllum ásökunum óstjórn og valdníðslu vegna framkvæmdaleyfis fyrir skógrækt og ósinnti föðurhúsanna. Það að Kristján þurfi að uppnefna sveitarstjórn í bréfi sínu segir meir hvaða mann hann hefur að geyma en margt annað. Á móti spyr ég Kristján, er það óstjórn og valdníðsla að fara stjórnsýslulega rétt að málum? Eru reglurnar fyrir aðra en þig þegar þú átt hlut að máli? Ef einhver fór ekki rétt að, er það hann með því að tefja framkvæmdir ljósleiðara til að þvinga fram ákvörðun mannamál sem tengist honum. Svoleiðis gera menn bara ekki, Kristján. Og tengt skógrækt þá vil ég bara ítreka að sveitarstjórn Dalabyggðar hefur farið einu og öllu eftir gildandi reglum varðandi óskum skógrækt og lögbýlum. Málið er á þeim stað núna að einn aðili hefur sendt stjórnsýslukæru og úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála þar sem Dalabyggð óskar eftir umsögn Minjastofnunar líkt og lögin kveða skýrt á Í því máli var bent á að önnur sveitarfélög sniðgangi lögin og afgreiði öðruvísi en Dalabyggð hefur gert. Ef ég tala bara fyrir sjálfa mig, þá get ég ekki borið ábyrgð á því að kjörnir fulltrúar í öðrum sveitarfélögum afgreiði málin með þeim hætti. Sveitarstjórn Dalabyggðar hefur verið samstiga í þessum máli varðandi skógrækt. Það má vel vera að málsmeðferðin hefði mátt vera betri vegna vinnu við skilgreiningu á landbúnaðarlandi, en nú liggja fyrir reglur þar að lútandi. Ég velti fyrir mér hvert er hlutverk skógræktarinnar og félags skógarbænda á Vesturlandi í þessu máli. Þeir hafa beint öllum sínum kröftum að stjórnsýslunni í Dalabyggð. En þau eiga líka að vita mæta vel hverjar reglurnar eru. Og ég teldi eðlilega að þau ættu að vera að vinna að leiðbeiningum með rétta framkvæmdu stjórnsýslu alla hluthafa stofnunar heldur en að beina því að Dalabyggð sé að fara rétt eftir reglunum. Lögin eru mjög skýr. Það hefur komið fram í bréfi hér í vetur að sveitarstjórn sé að verða, að Dalabyggð sé að verða miklum tekjum vegna skógræktar. Ég tel vandséð að skógrækt sé í dag að skila miklum tekjum í Dalabyggð. Það er vissulega til verktakar sem eru að girða og vinna land fyrir skógarbændur, en Dalabyggð hefur ekki neina beinar tekjur á reikningum vegna þeirrar vinnu. Svo ég skora á félags skógarbænda Vesturland að láta vinna úttekt þar sem sýnt fram á það með útreikningum hverjar beinar tekjur Dalabyggðar eru af skógrækt. Og nú kannski varpa ég hér fram hugmynd sem mun falla í grýttan jarðveg hjá skógarbændum. Því ég veit alveg tekjumöguleika fyrir Dalabyggð á skógrækt. Því að ég greiði sérstaklega fasteignagjöld á ræktuðu landi á minni jörð sem eru 44 hektarar. Af hverju skógrækt og svæði þar sem eru til þinglisti skógræktarsamningar eru ekki meðhöndlaðir eins og ræktarland í fasteignamati, það bara skil ég ekki. Ég held að þetta horfa á þessu, því að skógrækt, það hlýtur þá að koma í ljós hvort menn eru að fara í skógrækt til að framleiða timburskóg og tekjur eftir ákveðin árafjölda þegar skógurinn er sprottin, eða hvort þeir eru bara í þessu af því bara.
Ég aflaði mér upplýsingu það að það eru þinglýstir skógræktarsamningar í Dalabyggð 4.000 hektara og ef þeir væru allir metnir eins og ræktunarlandi fasteignamati, þá væri þetta tekjur upp á 1,5 milljón í fasteignagjöld af skógrækt í Dalabyggð. Ég sagði hérna í vetur að það er samstaða sem skiptir máli. Málflutningurinn sem skógarbændur hefur ekki einkennst af slíku, finnst mér. Skógrækt á eftir að aukast í framtíðinni. Ég er þess fullviss að hún verður mun stærri búgrein innan íslensk landbúnaðar. En við verðum líka að vinna að öllum greinum í sátt og samlendi við það sem fyrir er. Og það geta komið upp ólík sjónarmið. Ég ætla sjálfur að gera skógarbónd og hef sent inn umsókn til skógræktarinnar. Þar að lútandi. Og mun fylgja því regluverki sem því fylgir. Hvort ég byrja að planta plöntum 2021, 2022, 2023 er ekki aðalmálið. En ég ætla að rækta skóg á minni jörð og er það bara að hugsa næstu kynslóð sem tekur við að mér, hvað hún vill gera við þann skóg. En eftir sumt af þeim málflutningi hérna í vetur, þá ætla ég líka bara jafnframt að segja það að ég er ekkert viss það að ég sækist sjálfur eftir því sem skógarbóndi að vera félagi skógarbænda á Vesturlandi. Og verði það einhvern veginn niðurstaða að það verði lagt á fasteignamat á skóga, þá mun ég glaður greiða fasteignagjöld á skógi á minni jörð. Einfaldlega vegna þess að ég ætla að rækta skóg til timburframleiðslu. Þannig að það sé hægt sem skapar þá framtíðartekjur eftir ákveðin árafjölda. Þá er ég líka að leggja eitthvað að mörkum til samfélagsins, þar sem skógurinn er að vaxa og mun skapa tekjur á minni jörð eftir sennilega þá þegar mínum búskap er lokið. En vilja fleiri ræða bréf Kristjáns? Það var svona fór víðan völl hjá mér, meira tengt skógrækt. Biður allavega enginn orðið. Þá er hér næsta dagskrárliður 35, það er aðalfundur Lánasjóðs sveitarfélaga. En aðalfundurinn var haldinn 12. júní síðastliðinn og Kristján Sturluson sótti fundinn fyrir hönd Dalabyggðar. Síðan er aðalfundur samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi. Sá fundur var haldinn 15. júlí síðastliðinn og við sóttum fundinn fyrir hönd Dalabyggðar, sem Stíg Skúli og Kristján sveitarstjóri. Þarna voru fjölmargir fundir á sama daginn, meðal annars aðalfundur Sorpurðunar Vesturlands, sem er næsti dagskrárliður, nr. 37. Síðan er dagskrárliður 38, það er aðalfundur Landskerfis bókasafna. Það var ræða 36 eða 7. 37, gjörðu svo vel Kristján. Oddviti, góðu fundarmenn, þetta er bara eitt sem ég vildi koma til fundarritara, að það er villa í heiti á dagskrárlið 37, hann á einmitt að heita aðalfundur Sorpurðunar Vesturlands 2020, en ekki fundir Sorpurðunar. Þannig bara að það sé lagað, því að á öðrum staði eru svo aðrir fundir Sorpurðunar þar sem undir fundargerðum til kynningar. Takk fyrir þetta Kristján. Þá er hér næsta dagskrárliður 38, það er aðalfundur Landskerfis bókasafna. Það er fundarboð aðalfund, skýrsla stjórnar vegna 2019, ársreikningur 2019 og fundargerð aðalfundar sem eru liggja hér frammi. Hverju sem vilja ræða það, kveður sér engi hljóðs. Þá er dagskrárliður 39, það er sameiginleg lögreglusamþykkt fyrir sveitarfélögin á Vesturlandi. Þetta er frá fundi sveitarstjórnar 2000. Þetta er ekki fundur sveitarstjórnar 2004, maður, ég satt allavega ekki þann fund. Þarna er eitthvað villa. 2018, dagskrárliður 4. Sveitarstjórn gerir ekki athugasemdir og heimilar sveitarstjórn undirritana fyrir hönd Dalabyggðar. Og það er hér þá tillaga að sveitarstjórn staðfesti fyrir ákvörðun heimild sveitarstjóra til að undirrita fyrir hönd Dalabyggðar sameiginlega lögreglusamþykkt fyrir sveitarfélögin á Vesturlandi. Skulum vilja ræða þessa tillögu sérstaklega. Þeir sem eru samþykkir henni, Kristján, gjörðu svo vel. Afsaka,
oddviti, skildi ég gefa merki strax, oddviti, góðu fundamenn, bara útskýra að þessi liður hér á dagskrá og undir mál til kynningar af því að í sjálfu sér sveitarstjórn búin að afgreiða þetta þó að það sé orðið 2 ára gamalt komin samþykkt, en þetta hefur ekki komist til framkvæmdar af ýmsum ástæðum, meðal annars af því að það hafi ekki öll sveitarfélög á Vesturlandi klárað þessa afgreiðslu, en ég taldi ekki rétt að ég færi og skrifað undir lögreglusamþykktina út frá þessar 2 ára gömlu samþykkt án þess að núverandi sveitarstjórn væri upplýst þessa stöðu. Takk fyrir þetta, Kristján. Þeir sem eru samþykkir þessum gefur merki. Þetta samþykkt samhljóða. Þá hér dagskrárliður 40. Það Sturlureitur á Staðarhóli. En ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hefur fallist á að styrkur úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða vegna minningarreits sem Sturlu Þórðarson á Staðarhóli færist frá Dalabyggð til Sturlufélagsins. Þetta var afgreitt á síðasta fundi sveitarstjórnar og búið að staðfesta það. Síðan dagskrárliður 41. Það kostnaðarframlag vegna aðalskipulags fyrir Dalabyggð. Það liggur hér fyrir bréf frá Skipulagsstofnun vegna kostnaðarframlags vegna vinnu við aðalskipulag fyrir Dalabyggð. Hvers vilja ræða það? Síðan dagskrárliður 42. Það sameining sveitarfélaga, skoðun og valkostagreining. Það liggur hér fyrir bréf frá Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu og Jöfnunarsjóði framlag krónur 4 milljónir til valkostagreiningar. Getið bara bætt við að það hafi ekki verið haldnir neinir frekari fundir frá síðasta fundi sveitarstjórnar tengt þessum málum. Það kom fram í minnisblaði hér síðast að við höfum átt fund með Húnaþingi og Stykkishólmi og við erum að vinna að því núna að reyna að koma á fundi með Reykhólahreppi og Strandabyggð. Þá hér næst dagskrárliður nr. 43. Það áskorun vegna skipulagsbreytinga í Dalabyggð. Það bréf frá Gunnlaugi Má Sigurðssyni. Einhverju sem vilja ræða það? Einar. Oddviti, ágætu fundamenn. Bara fyrst lýsa ánægju minni að fá erindi frá ekki hverjum degi sem að sveitarstjórn fær erindi frá Nýja-Sjálandi. Þetta bara stutt vegna þess að bréfritari rifjar upp orð sem að ég lét falla á kynningafundinum 3. júní síðastliðinn. Þá með leyfi oddvita langar mig aðeins að vitna í þetta einsenda erindi. Það kom jafnframt fram á fundinum stormorku af hálfu eins sveitarstjórnarmanns að framkvæmdaaðili hafi haft góðan aðgang að sveitarfélagsmönnum bæði á formlegum og óformlegum fundum. Slíkur óformlegur aðgangur orkar mjög tvímælis og óljóst hver tilgangur með slíkum óformlegum aðgangi Svo það sé nú alveg skýrt að þegar ég segi óformlegur aðgangur þá þetta einfaldlega bara mjög óheppilegt orðalag af minni hálfu og biðst ég afsökunar á því. Ég var eingöngu að vitna til fundar sem að sveitarstjórn átti með fulltrúum stormorku á lokuðum fundi og sem sagt hagsmunaaðilar hafa líka fengið svona fund. Þannig að þetta raun og bara klúðurslegt orðalag hjá mér og ég held að bæði framkvæmdaaðilar og hagsmunaaðilar hafi raun og bara sama aðgengi að stjórnkerfinu og hafa haft það allan tíman og vonandi heldur það bara áfram. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Einar. Ég vil líka bara bæta við þetta að bara byrja að þakka líka Gunnlaugi fyrir bréfið. En eins og ég rakti hér áðan undir dagskrárlið númer 8, ef ég man rétt, þá erum við að vinna eftir lögformlegu ferli varðandi þessi mál. Við þetta bréf vil ég bæta að það engin vilja á samstarfsyfirlýsing í gildi við stormorku í dag. Hún runnin út. Og við höfum átt fundi, bara svo það komi fram,
getur vel verið að það hafi óheppilegt orðalag, en við höfum átt lokaða fundi hérna þar sem Stormorka hefur komið og fundað með sveitarstjórn, Quadran hefur komið og fundað með sveitarstjórn, fulltrúar hagsmunir.is hafa komið og fundað með sveitarstjórn. Þetta allt held ég bara mjög eðlilegt að menn haldi svona fundi til þess að ræða málin og komi ólíkum sjónarmiðum á framfæri. Ég vil bara að þetta komi fram. Ég held að sé ekkert óeðlilegt við það að slíkir fundir séu haldnir. Fleiri sem vilja ræða þetta bréf? Þá er næst dagskrárliður nr. 44. Það er málshöfðun Arnarlóns ehf. Vegna Lauga. Það liggur hér bara fyrir bréfum að málsmeðferð hefur verið frestað til 1. september næstkomandi. Síðan er dagskrárliður 45 og það er umhverfisvika í Dalabyggð sem hefst í dag, dagana 22. til 29. júní. Og bara ég tek undir orð umhverfis- og skipulagsnefndar að hvetja alla íbúa til þess að taka þátt á auglýst hreinsunarátak og fegra umhverfið í kringu sig. Fleiri sem vilja taka til máls. Þá er næst skýrsla sveitarstjóra sem er síðasta mál á dagskrá. Viltu eitthvað fara yfir hana, Kristján? Gjörðu svo vel. Oddviti, góðu fundarmenn, ég vildi aðeins bara bæta við skýrsluna því það er ekki í blaðinu sem þið hafið að það er núna komin niðurstaða varðandi þessi störf sem að við fengum styrki til gegn Vinnumálastofnun fyrir framhalds- og háskólanema og það hefur enginn sótt þessi störf þannig að við þurfum að skilum þeim þá bara tilbaka og kannski næst að nýta þeir eitthvað annars staðar þó svo að með fréttir þá virðist þetta nú vera svolítið sagan bara í gangi víðar. Nú og síðan vildi ég bara vekja athygli á þessu með formlega opnun Vínlandsseturs 5. júlí og ég bara fór kíkti í dag þarna niður með hvernig gengur með sýninguna og það er allt á fullu. Það er ótrúlega mikið búið að gerast með sýninguna bara á 2 dögum. Þannig að vonandi gengur þetta allt eftir. Það er alltaf, veit ég að undirbúningshópurinn er með það alls saman í föstum skorðum. Takk. Þá er dagskrá fundarins tæmd og ég óska bara sveitarstjórnarmönnum góð sumarleyfis og við munum nú gera hlé á útsendingun og yfirfara fundargerð og ganga frá henni en næsti fundur sveitarstjórnar er á dagskrá 13. ágúst næstkomandi.